utakmica je počela. Četiri, kao što vidite. Jako se loše osjećam zato što kamera ne može da se drži u levoj ruci. Da li si gledao danas futsal? Kako ne, zadnje 10 sekundi. Znači... Prošli smo poliko malo. Dunja, gde je levo? Do samog kraja. Uz faul Nešić uspeva da izgura. Sad se ja malo razgledam. Rezultat je 32, znate, čak je ostao nazad. 34-32. I dolazimo do ozbiljnije razlike. Zlatni dečaci. Vraća lagano Nešić. Kadar, sve za dobar kadar. Molimo publiku da se ne meša. Otvorimo se. Trojka! Atmosfera je zategnuta kao žice na Mišićevoj kontri.
pukao, brate, pukao. Devet, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I to bi bio konačan ishod ovoga susreta između KK Dileme i Zlatnih dečaka. Rezultat je 76 prema 61. Vaši utisci za ovaj meč? Utisci? Pa vidi, dobra tekma, napeta, s puno navijača. Ko sudija bre? Dobro, Vučiću pederu! dobro suđenje, fair play. Mi smo manje imali sreće večeras, to je to. Da, Ulazimo u play-off sa prvog mesta. ozbiljno, eto, to je mnogo lepo od vas. Vidimo se u finalu ponovo, bit će jači za Geru. Može.